Arkiman, kondreman, wi doro baka na wi Lespeki Nyunsu. Tide na 15 fu den wroko fu na mun yuli 2021. Da kondreman, leki fa wi sabi, tamara na wan yari di pasa kba taki Masra Chandrikapersad Santokhi nanga Masra Ronnie Brunswijk sidon leki presidenti nanga vicepresidenti fu kondre. Tide da wi fu SCVS ben abi wan taki nanga difrenti politikiman ini a veld di e wroko san e kenki prakseri fa a tori waka te nanga sofara. Masra Gregory Rusland, en na fractieleider ini bigi krutu oso fu kondre fu na politiki partij NPS, ma ook tu en na amrabasi fu na politiki partij disi. Èn a masra disi e tyari kon na fesi taki ini a crisis ini san Sranan de te nanga sofara, a no kan de so taki wan nyun granlanti di kon sidon wan yari taki den ben kan seti a pisi tori disi moro bun. Wantu kenki mus kon feni presi pe granlanti mus man luku den difrenti problema èn proberi losi den difrenti problema op tapu wan fasi pe den problema no sa ontstaan go moro fara. Ma wi sabi taki di a nyun regering ben teki abra, dan Sranan ben sidon kba ini wan financieel crisis, ma ook tu now nanga a COVID-19 pandemie, dan wi kan ferstan taki granlanti no kan seki bun hebi fu sorgu taki ala den problema di de, taki wan bunbun oplossing sa de. Difrenti sani mu kenki, leki fa den politiki leider disi e taki, dan a de prenspari fu granlanti sa teki yesi arki ook tu. A de prenspari taki granlanti, te wi e taki abra taki komiti a libi makandra, wan pisi tori fu a communicatie, taki granlanti mus du wantu aanpassingen fu man communiceren go moro bun komiti a libi makandra. A de prenspari taki te yu leki granlanti sidon èn yu wani ferteri wan tori of gi wan tori komiti a libi makandra, taki a communicatie, a taki kon makandra, a de so duidelijk taki wi e ferstan unsrefi èn un de tapu a wan lijn, a wan pasi fu go gi vooruitgang nanga ontwikkeling gi wi switi kondre. Disi na wan fu den spesrutu sani san masra Yogi e tyari kon na fesi abra a pisi communicatie san granlanti mus du moro bun te komiti a libi makandra. Ook tu den prijs ini den wenkri, wi e si taki dei fu dei dan den prijs ini den wenkri, te wi e taki abra den goederen, den goederen e kon moro diri. Te yu go a wenkri, si taki wan sani, wan bleki bruine bonen, tide yu bai en 25 golu of 25 golu. Tamara yu kan go, yu e si yu e bai en gi 30 golu. Èn a sani dati no mag, a sani dati granlanti mus luku a pisi tori dati ook tu moro fini fu sorgu taki a libi makandra no sa dede fu den hei prijs ini den wenkri. Masra Amar Ramadin, en na minister fu na ministerie fu Gesontu Afersi, a tyari kon na fesi taki tide den ati-oso nanga di den difrenti gesontu instellingen abi 4 miljoen US dollar paiman na dorosei kondre. Èn daarom a de so now taki wan pikin problema de te wi e taki abra dresi di Sranan no abi. Bika fu di Sranan abi wan paiman na dorosei kondre, dan a de so taki Sranan no kan bai tra dresi san wi fanowdu dya, san sma di abi difrenti siki fanowdu. Èn dati e sorgu gi wan pikin problema ini na gesontu sector dya ini Sranan. A de so taki fanafu a yari 2010, dan a de so taki a heri systeem, a heri stelsel fa fu pai paiman of fa fu meki moni ini na gesontu sector no de tapu wan bun lijn pe granlanti kan sorgu taki nofo moni e kon na inisei, ma ook tu taki a moni di e kon na inisei, den man e investeri a moni disi fu kon bai dresi san wi fanowdu dya ini Sranan. Èn na fu di Sranan abi wan paiman na dorosei kondre, dan un no kan verwakti dati dresi sa de optimaal ini na libi makandra. Èn kande sma a libi makandra ben krutu kba taki den no man feni dresi na difrenti presi of den mus pai moro diri. We, disi na wan fu den problema san ede den dresi no de. A paiman san Sranan abi na dorosei kondre, a mus pai fosi Sranan kan kisi tra dresi. Tide wantu wrokoman fu AZ, Academisch Atoso, tide den ben go ini wan aksi bika den no de tevreden nanga san a directeur, a directie fu AZP tyari kon na fesi. A de so taki den wrokoman mus ben kisi wan moni fu 12.500 Sranan dala, san den no kisi. Ari Granlanti ben feni taki fu di den no abi a moni, dan den ben aksi den wrokoman wan pikinso pasensi taki den o tyari en kon ini wan tra model fu pai den wrokoman disi. Èn a model di san Granlanti pasi an of san Granlanti wani voegen toe fu sorgu taki den ete den sma e kisi den moni, dan taki ala mun den wani pai kande 2500 Sranan dala fanafu a mun augustus te kon miti te a moni kon nen kaba, a 12.500 Sranan dala. Èn dati den wrokoman den no de agri nanga a pisi tori dati, bika den ben verwakti taki den bo kisi a moni wanten wanten wan leisi nomo, fosi now den kon yere taki a moni o prati abra den mun di de e kon de. Èn daarom den wrokoman feni taki tide den go ini aksi. A moni di den wrokoman mus kisi, a e go abra a lump sum moni san Granlanti ben beloof den, wan tegemoetkoming, vooral na ini a situatie fu a covid pandemie. Dan Granlanti ben beloof den wrokoman disi fu AZ taki den bo kisi wan moni. Èn now di den yere taki a o duru wan pikinso moro langa fosi den kisi a volledig bedrag, daarom den wrokoman kon ini aksi, bika dati no ben de a afspraak san den ben meki nanga Granlanti, nanga a directie fu AZ Atoso. Dan leki fa wi sabi, kondreman, ala den feestedei dya ini Sranan, dan te wi e taki abra den feestedei, dan wi e taki abra den nationale vrije dagen. Èn ala den nationale vrije dagen fanafu now, wan total lockdown e gelden tapu den dei disi. Èn leki fa a tu dei wroko di de kon de, 22 fu na mun juli, dan a de so taki owktu tapu a dei dati wan total lockdown e gelden gi iniwan man ini na libi makandra. Den sma di abi wan dispensatie fu go na strati, den kan go du den wroko èn go baka na oso. Den moslim brada nanga sisa fu wi, den e memre wan dei di den kari Idul Adha, dati de na bakraman tongo den kari en a offerfeest. Un sabi taki tapu a dei dati, dan den moslim brada nanga sisa fu wi, den srakti kaw èn den prati a meti disi ini na libi makandra fu sma di no abi en so bradi, ma owktu den kindertehuizen, den wan lo mofina sma e kisi wan pikin pisi fu a meti di den srakti. Èn leki fa un sabi, ini a heri COVID-19 pandemie ini san wi de now, dan un sabi taki bigi fesa no kan gi of un no kan kon na makandra leki fa un ben prakseri. Tapu a dei disi tu dei wroko, 22 juli 2021, dan wi e ferstan taki tapu a dei dati wan total lockdown sa de gi iniwan man ini na libi makandra. A de so taki den sma di o go na a moskee fu go seti a pisi tori fu a srakti fu den meti, dati presidenti gi den man disi a leti of o gi den man disi a leti fu man go du den wroko nanga den ritueel di den brada nanga sisa disi e du tapu sowan belangrijk dei gi den moslim brada nanga sisa fu wi. A de prenspari taki fu voorkom taki moro sma ini a libi makandra e kisi a siki fu a takru siki di den kari COVID-19, dati meki Granlanti teki a besroiti disi taki sma no kan kon na makandra, èn daarom a total lockdown poti owktu tapu a nationaal vrije dei disi. Den pomphouders, den man di abi den service station pe yu kan go tank te yu wagi kon londri, den man e aksi fu Granlanti, fu Granlanti kon den man disi tegemoet, bika ini den ten di psa fu a fasi fa a koers ben kren, dan a koers ben saka, dan den kon lasi moni èn den ferwakti fu Granlanti, fu Granlanti sa kon en fu sorgu taki den moni di den man disi kon lasi, taki Granlanti sa gi den man disi a moni baka. Èn now nanga a heri economische situatie ini grontapu, owktu taki a olieprijs e tan kren na ini a internationale woyo fu oli, dan den man disi feni taki a berekening fu den man winst di den man mus meki, Santokhi taki granlanti mus luku a pisi tori disi moro fini efu a winstmarge no kan kren fu den man kan meki moro moni. Solanga un de ini a situatie dya fu COVID, dan a olieprijs no kan saka so esi-esi bika ini heri grontapu a problema disi e prei. Masra Ludwig Mendelssohn, en na districtscommissaris fu na distrikti Brokopondo, a tyari kon na fesi tide taki a pisi tori fu a ontwatering na den skoro ini Brokopondo. Fanafu now dan wan ondernemer e yepi a DC fu seti a pisi tori disi. Un sabi taki den skoro pikin fu wi mu go na skoro baka, dan efu wan skoro sidon ondro watra, dan den prenspari fu a districtscommissaris nanga wan ondernemer span anu makandra fu sorgu taki a watra sa gwe baka, ma owktu taki a skoro sa krin fu den skoro pikin kan go na skoro baka. We kondreman, un kon na a kaba fu wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Mi wani winsi un wan switi neti go moro fara. Un tan bun, un tan kibri unsrefi fu gi a takru siki di den kari COVID-19. Un tan weri un mofo nanga un noso tapu te yu e go na strati. Ma owktu un rij voorzichtig ini a verkeer. So kon un sorgu taki moro dede no fadon te wi de tapu na pasi. Mi wani winsi un wan switi neti go moro fara. Te kon miti tamara neti baka.